Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэ удьуор утум уус сирэ, Чап уустарын ытык-мааны түөлбэтэ буолар. Уустар уутуйан үөскээбит сирдэригэр билигин даҕаны чап уустарыттан тымыр сыдьаан тардар, төрүт дьарыгы харыстыы, үөрэтэ-сайыннара сылдьар уран тарбахтаах, мындыр толкуйдаах уустар өбүгэ дьарыгын салгыыллар. Кинилэр көҕүлээһиннэринэн Кэнтик сиригэр тимир уустара мустан, оҥоһуктарын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарар, тургутан көрдөрөр, уустар икки ардыларыгар сүбэ-санаа атастаһар буолбуттара үһүс сыла буолла. Урут анньыыны буллаана ат сыарҕатыгар илдьэ сылдьаллар этэ. Инньэ гынан разбросанная суох буолар этэ. Онтон билигин буоллаана техника үйэтигэр сылдьар буоламмыт ити массыынаҕа укта сылдьарга ортотунан анньыыны арааран баран дьааһыктаан тута сылдьарга туохтааны Аныгы технология. Аныгы технологиянан бу массыынаҕа дьаһайдарга туох да наһаа үчүгэй. Уонна анньыы араастардаах буолар, бу супту түһэн түһэр анньыы диэн, кэтит сырайдаах анньыы диэн, чараас мууска, Халыҥ мууска. Халыҥ мууска аналлара тус-туһунан буолаллар. Онон билигин буоллаҕына биһи бу халыҥ мууска кыттыһа сылдьабыт. Куоталаһа сылдьабыт. Инньэ гынан буола бу супту түһэр халыҥы ыйааһыннаах анньыынан холобура анньабыт. Бу маннааҕы уолаттары кытта Егор Тумусовы кытта Павел Константиновы кытта булсуһаммыт биир идэлээхтэр буоламмыт тоҥуттан таас аҕаламмыт, ону уһаараммыт иллэрээ сыллаахтан күүскэ дьарыгыран ылсыһан үлэлии сылдьабыт. 30 киилэ таастан холбура 14-15 киилэ урудаан ылабыт. Онтукайбыт мин ханаабар, бэйэм ханаабар холбура хитиһиибит тиһаныыбын уонна почти 50 на 50 ылабыт, онон ара үчүгэй урудаалаах таастаахпыт дии саныыбын. Кэнтик нэһилиэгин. Павел Константинов 2018 сыллаахха тохсус төгүлүн ыытыллыбыт Дархан Уус куонкуруска «Лучший кухонный нож» номинацияҕа бастаан Москва куоракка 37 төгүлүн ыытыллар «Клинок традиции современность» норуоттар икки ардыларынааҕы куонкуруска кыттар чиэскэ тиксибитэ уонна үгүс омук ааттаах уустарын кэннигэр хаалларан иккис бириистээх миэстэни ылбыта. Бу бу быһах үлэлээх бу Дамас опсанан үлэлээх. Эн төһө элбэх слойу оҥороргуттан. Мин буллаҕына туохтаабытым элбэххэ баран көрбүтүм. Хэттэ тыһанча хэттэ сүүс хэттэ хэттэ слойдаах. Ол аата киһи атын киһи истэригэр буоллаҕына туох диэн. Киһи төбөтүгэр батан киирбэт. Хайдах оннук гынаҕыный диэн. Ону буоллаҕына кытарды-кытардыттан таптайан манна хат бээтин бээтигэр манна слойдааҥҥын бара тураҕын. Бара тураҕын, бара тураҕын. Мин ону буоллаҕына тура тэбинэн тураммын үс күн охсубутум. Ол хэттэ тыһанчалааҕы. Онтон бу быһах буоллаҕына көннөрү биир пакеттан оҥоһуллар такпыт биир туохтан онтон ол холобура ол хэттэ тыһанча слойдааһын барар буоллахына үс күн тура дэбинэн тураҥҥын аны буоллаҕына онно көмөр уматыаххын мас уматаҥҥын көмөр ылыаххын наада быыллаах хаардаах Урут да, аны да дьарыктаах, талааннаах дьон бэйэ-бэйэлэрин истиһэн, хардарыта ыалдьыттаһар, үөрэтиһэн көрсөр үгэстээхтэр. Ол үгэс билигин даҕаны салҕанар. Бу күн Бүлүү бөлөх уустара эрэ буолбакка, Тааттаттан, Хаҥаластан уустар кэлэн кытыннылар. Аҕыс сыллааҕыта манна кэлэ сылдьардаахпын. Кэнтиккэ кэлэ сылдьыбытым. Күөх ууска Таркаев Якобка кэлэн ыалдьыттаан барбыттаахпын. Онно кэлэммин дьэ тимир ууһун туһунан истэммин дьэ уһаныы туһунан туохтаан истэн эби көҕүйэн барбытым манна. Уонна дьэ тиэммин дойдуга тиэммин буһанаммын да бу билин бу аны тимир ууһа бурдук буолан кэлэн турамын. Оччолорго мин мас ууһа этим. Батыйабын баана урукку былыргы конону тутуһан оҥоро Хайдах оҥоһуллубуттарын музейдарга үөрэтэбин, хайдах оҥоһуллубуттарын уонна оннук оҥоро сатыыбын. Тугу да эппэппин, хайаабаппын. Былыр биһи өбүгэлэрбит баайдар иһин бир дьэрэкээҥҥэ иһин тардыһаллар буолла дии, үчүгэйгэ. Ону маннык киэргэтэллэр эбит быһахтарын былыр. Бу музейный экспонат эмиэ ону үтүктэн оҥордум. Хаартыскатын көрөммүн, ону бу восстанови гынным бэйэм. Бу хорҕолдьун кутааһына диэн былыргы ньыма. Уга тиит буолар, ону бу маннык. куталлар эбит былыр. Төрүт ата уустарыттан хыдьааннанаммын бу уһаммытым иһин 15 хас ыл буолла быһыылаах. Үксүн буоллаҕына хахабыахтаран оҥоробун. Уонна буоллаҕына хомус оҥоробун. Кэлиҥҥи сылларга буоллаҕа бу тугун уһаарыннан дьарыктанан эрэбит ити туох администрациябын кытта көмөлөөммүт иккитэ уһаардыбыт. Уонна бу икки сылтан бэттэх оскуола оҕолорун дьарыктаан эрэбин. Уу чаастаахпын түөт. Онто бары оскуолам оҕолорун оҥоһуктара бааллар. Уонна туох диэх отон хахабы хаҕан оҥорор уус билигин элбэх. Онон балати бу күрэхтэһии буолара олоҕо үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ хайдыы барар буолар. Уол оҕону 5 сааһыттан саха быһаҕынан тутта үөрэниэхтээх, бэйэтин холугар сөптөөх оҥоһуктары мастан кыһан оҥорор буолуохтаах диэн этэллэр. Уустар түһүлгэлэригэр Үөһээ Бүлүүттэн, Сунтаартан, Ньурбаттан оскуола үөрэнээччилэрэ уус кыһатыгар эриллэ сылдьар уолаттар оҥоһуктарын үгүс дьон сэргии көрдүлэр. Бу дьоппуннар хаабылалара биһибээбит бастаан ютубка көрөн интириэһиргээппит дьоппуонна хаабыланы оҥороххо диэн. Отука тэбээбит өйбүтэ киирэн оҥорбут, рессорунан оҥорбуппут, охсон эмиэ Жигули кэннинэн биир ыйын, икки ыйын ый курдук оҥорбуппут. Аалан, хайаан. Бу уһанарбар интерес бааллым, бэйэм үөрэх, туох иһин билии, көрүү, ону улааттахпа бэйэбэр эмиэ туһалаах буолар. Тогур тамман хау маннык хайгын, били маннык эргитаҕын. Бу маннык болан курдук онтон биир өттүн форматын буллараҕын, онтон уже били маннык биир өттүн форматын буллара. Ин биир маннык бииргэ тутан хайдах да булларбаккын, били ыарахан буолар. Ол иһин чэпчэтэ таарыйа маннык гынабыт, оттон көннөрөбүт, оччоҕо маннык буолар. Көннөрөбүт, оччоҕо маннык буолар. Онон тылын туохтан оҥоробут били былыргы пилорамалар туохтарыттан, эрбиилэриттэн. Мантан хайыгын талаҕын били төһөннө иһинньиэс, оччоннон туга дорҕоон үрдүк буолар диэн, оттон төһөннөн халыҥ оччоннон намыһах диэн. Хомуска биһи пока что киирэ иликпит. Аҕыйах кииртэ, иккиҕэ. Гынамман били ыарахан баҕайы настройкалыырга. Ити программа сахалыы кыптый диэн баар этэ. Онно ол туохпар ити бэйэбит олохтоох музейбытыгар тиийэммин былыргы кыптыйдар туохтарын размердарын көрөммүн хайаан оҥорон аҕаллым бу. Уонна хайдан тэһин бастакы оҥорооһуну тэһин табылынна быһыылаах диибин биитиэ. Ол бастакы үлэм буолан оттон чайкы күнү бараатым манна. Василий Лыткин бу түһүлгэҕэ анаан оҥорбут кыптыйын тургутан көрбүтүн таһынан, бастыҥ саха быһаҕа түһүмэххэ эмиэ кытынна. Онтон саха быһаҕа барахсан сиргэ-уокка туттарга табыгастааҕынан тэҥнээҕэ суох буоллаҕа. Төһөлөөх булчут саха быһахтаах буолан үрүҥ тыынын өрүһүммүтэ буолуой? Ол да иһин бу маннык күрэхтэргэ саха быһаҕын тургутар түһүмэх үгүс дьон болҕомтотун тардар. Бу сырыыга 18 саха быһаҕыттан Василий Лыткин сыппаабат сытыы биилээх быһаҕа тэҥнээҕин булбата. Хантан сылдьар дэгини билсиэхпит имааттым. Быһаҕын дэгини. Бүлүү халбаакы. Бүлүүлэр барбыт да. Дальше барар, дальше барар. Дальше барар. Дьэрэ бүлүүлэр хайдан берилер тооста кэлэгэллэ доҕор бүтэй кумаахтаҕа бу кумааҕына ааста даҕаны икки сонньуга Ачакай, Оттон эһиилгигэ саха тимирин киллэриэххэ диэн, саха тимирин күрэҕин киллэриэххэ диэн оннук туох киирдэ ураты арыйыы туох. Саха тимиринэн оҥоһуллубут оҥоһуктары күрэхтэһиннэрэ аҕалыахха диэн буолла. Именно саха тимириттэн оҥоһуллубут буолуохтаах диэн. Үһэ Бүлүүгэ Саха сирин үрдүгэр даҕаны тэһин үчүгэй миэстэҕэ сылдьабыт уһаарыыга өттүгэр. Оттон бу кэлэн кыттыбыт түөрт Бүлүүһүн дьоннорун ыҥыртаатыбыт уонна уһаарыыга уопут үллэстиэхпит диэн. Кинилэртэн даҕаны баран көрүөхпүт, бэйэбит даҕаны үөрэтиэхпит оннук диэн тохтостубут. Ону уһаарыы тимирэ тахсыахтаах Саха сиригэр. Кэнтик кэрэ сиригэр кэрэ дьон төрөөн-ууһаан, олох олорон, туруу бараан орто дойдуга суолларын-иистэрин хаалларан аастахтара. Кинилэр дьарыктарын салгыыр уус ыччаттарын күөртэрин күлүмүрдүүр төлөнүгэр кэнэҕэс даҕаны тимир уһаарыллан тимир буолуо, уол оҕо эриллэн эр бэрдэ буолуо.